Yuɣal-d ugeffur s waṭas gar yiḍ n wass n lḥedd amenzu n yunyu d letnin wis sin n yunyu ɣef temdint n Tizi Wezzu am tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Tuɣalin-agi n ugeffur tcuba tin n ccetwa s wagu f tɣaltin d waman deg iberdan d iɣeẓran. Imezdaɣ i tama-nsen uɣalen ɣer llebsa yeḥman u ssufɣen-d ssiwanat akken ur bezzgen ara deg uneqqel-nsen i tama ar tayeḍ. Ageffur-agi izmer ad d-yeglu s lexṣara di leḥcic i bdan ifellaḥen ttḥuccun-t. Leḥcic yettwaḥuccen izmer ad yefsed ma kecmen-t waman. Tuɣalin-agi n ugeffur tuɣal-d ass amenzu ideg i d-tettili mkul seggas beddu s wudem unṣib umerreḥ di lebḥar neɣ la saison estivale. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.